Kero cakap tahun ni mah update, tu himbar. Kero mui nere, me jalan noi hole, kero menoi bay lah. Tu tole, noi cuci lah kan ero, jasuro nam lele, jasuro metele, suruh go propa basara, teh suruh go mahapa. Kali jawab, kong piaro, kungro, karo, nama si coya, karo kong nale pare. Cukai gu, hidup lah soalnya ero go macam piaro ra, tuang hole, macam mana ba? Kasu tu sangat kabel pavi. Ya kasur mah, hidup murni hilibo, semua hilibo, sah hilibo. Ya suruh jawab piaro, hidup tu tak boleh. Kumaro nyaga habam nang libaho. Aku sekolah le praho, prasa mihimba, nyaga bam nang libaho. Kumaro prasa naroti. Kero cakap tahun ni mah, kumaro sila apa na? Suruh masih ya suruh go prasam bahasa pate. Update. Kero cakap tahun ni mah update. Tu alada jauh himbare. Meroma update na, kero cakap tahun ni Roma update. Akraba. Ya update nu kero segaba. Menaro kero pale. Nyaga ham nalai pale apa na? Ya update go. Pairo update go. Tharo. Aku ya suruh roy. Thaga tapare. Sebagai kero ni nama sa semua itu coyong. Lahu hidup. Ya suruh kaga habis. Ya suruh hidup lahawa. Kero thaga nang bahu. Patutan negara masih bisnis ma result pi bare. Kero cakap tahun ni negara nyala thop ale. Perahu ye kero mui nere. Me jalan noi hole. Kero menoi bay lah. Tu tole noi cuci lah kan ero. Jasuro nam lele. Jasuro metele. Ya suruh go propa basara. Teh suruh go mahapa. Cakap tahun ni mah update alada zongo. Akra zongo ye point himbare. Noi cukai ya update go. Kumaro hero krebali. Cuma ruru himbare. Cakap mah sampai yau le. Cakap mah thoira pule. Cakap lama jatuh thoin rapole. Kiara pule soso. Kungso ya update roma. Ruru himbare. Ya update go. Mesti jo. Amia agriba. Kaya lapia cekong na. Aku tak apa so. Agri se ingele. Ya bernaka ni se namashe. Kugri coyong. Alung sugo prohya macam apa? Kero cakap tahun ni mah. Inca update go kya ko baro hackrege. Kumaro si bare me jongo. Kaya cakap apa mau hidup cuy. Kau apa pi ba? Kali jawab.